Qaytarmam böyle başladı. Saba erte on segizde qara quzğun sürip kirdi evimizge. Yaş, qart demey, acımay, on beş daqqağa çıdamay, silânen qorqutıp, satqın dep qıçırıp, quvıp çıqardı evimizden. Qırımtatar halqnı nesilinden coymağa. Lâkin olar yañğıştılar. Vatan sevgisi büyüktir. Qırım toprağından quvet ala, dağlarından nefes ala, cemaatınen birlikte qırımtatarım dep ğururlana. Qaytarma sözü menim yaşayışımda pek çoq rastkeldi. Bu sürgünlikten qaytmaq evge. Bu Özbekistana tüşken soñ kene ana toprağına qaytmaq. Bu ansambl Qaytarmada oynamaq. Bu film, hudojestvennıy film, birinci qırımtatar filminde oynamaq. Qaytarma adı bu oyundan ibaret. Niçün dese, qırımtatar halqında böyle bir vaqıt sanadan, yani toydan, yani cıyından, yani başqa bir yerlerde ziyafet olğan, toylar olğan yerde qaytarmasız bir şey keçmey. Maqtanmağa istemeyim. Men sanağa çıqqanda men, ne diycem, polğa ayaqlarım tiymegen kibi edi. Men isteknen, öyle ateş olıp çıqa edim. Ne aqlıma şimdi tüşti bu çalışqan insanlar, bu oyuncılardan Akim Cemilev, Şevket Mamutov rahmetler, Ali Osmanov, Enver Anvar Sattarov, bu oğlanlardan, yigitlerden, qızlardan Selime Çelebiyeva, ana İlyas Bahşiş, Ablâmit Ümerov, Zöre Belâlova, Sabriye Recepova, Ediye Topçı, aytacağım, bularnıñ episini mümkün aytmağa. Bu 58, 59 senesinden başlap bu yahşı, böyle insanlardan, bu bizim Qırımda sanatta çalışqan, ansamblde çalışqan insanlar episi. Bu baletmeysterlerden ep, nasıl unutacağım onı, bu Üsein Bakkal, Enver Aliyev Yangiyülden. Ana öyle baletmeysterlerden men oynamağa, tatar oyunlarını oynamağa ögrendim. Filmge davet etkende, laf etkende, men. Nasıl deyim, onı öyle bir qabul ettim ki, içimden dedim, Allahıma biñlernen şükür, men istegim yerine keldi. Lâkin anda, ebet, nesini çoq ister edim daa da, maalde dedim, mına, men oyuncım, Ahtem aytam, kelsin bir yerde de, bir qartlar, bir qaytarmayı qartçasına oynayım. Yanında yazılğan stsenariy bar, er bir şey. O nemeye bağlı. Lâkin men istegim bar edi anda. Onıñ içün men pek yahşı deyin qabul etip, quvanıp ettim bu yañılıqnı özümge. Qaytarma degende, bu Qaytarma filmini qabul etip alma aldım men quvanıçnen. Lâkin maña pek qıyın oldı anda iştirak etmege. Özümniñ yaşayışımdan ğayrı, men qarbabamı emcem, o 1890 ya dört, 96 senesi, mına ekisinden birisi, onı nasıl bu şeyler qabul etkeni, nasıl efkârlanğanını, nasıl etkenini olar, onıñ içün öyle vaqıtları oldı, menim yere kelip tıqıldı, men laf etemedim. Onıñ içün Ahtem snimat etkende sözlernen ve sözsiz de çıqardı. Em çoq yerini sözsiz qaldırdı. Pek qıyın edi bu şeyleri bir daa köz ögüne ketirip, balalıqtan köz ögüne ketirip, soñ bu, soñ bu insanlarnı bu poyezdda, barjada ve oturğan vokzallarda, bular bu maşinağa yüklengen, bular episi menim közüme, ana Bağçasarayda gece snimat, bular da episi menim közüme kelip, men daa öyle yerleri öyle olıp çıqtı, men aytacaq, netecek şeyim aytıp olalmadım. Ya keçe qaldı, ya da bir şey. Böyle bir dane apay dey, Rasım ağa, prosniz dey, gece çıqardılar da onı. O, o yerde ebet bilmey ki, menim başımda şu yerde, menim közüm ögünden ne keçkenini. Men belledim şu yerde keçip bir dört-beş saat, bir, bir daqqa degil, bir saniye degil. Bularnıñ episi közüm ögünden keçip ketti. Pek qıyın oldı maña bularnı em özüm tutıp, tutmaq kerek oldı. Sözlerni, nemesini aytmaq kerek oldı ve keregini yapmaq kerek oldı. Bilesiñ, böyle insan degen şey açuvlansa, onı istese de, istemese de yüzüne yazuvlı, doğrumı? Bать, gde bı zdes vodiçki napitsa? Anavı soldatqa men suv bergende, menim közüm ögüne kele, bu bekim ağasıdır, emcesidir, babasıdır, meni mından quvıp çıqardı da, men oña şimdi suv berem. Endi bu Vatanğa qaytuv meselesi qaytmazdan evel anda men Çirçikten qatnadım. 30 kilometr edi. Lâkin avtobuslar yahşı qatnay edi. No, qıyın çalışqan yerinden 30 kilometr qatnamaq, bunı qatnağan adamlar bilmek kerekler. Ana Qırımğa qaytqan soñ öyle qıyınlıqtan, anda yazmay, mında yazmay, iş yoq, o yoq. Men davet ettiler bu qırımtatar teatrine demeye keçip konkurs diycem. Canköyden on üç yıl qatnadım men Aqmeçte. Kene bu Yaşayışta bu qıyınlıq, bu qaytuv meselesi, baqıñız, anda Taşkentten Çirçikke, bu yerde Canköyden men Aqmeçitke qatnadım. Cemaatqa böyle endi ruhset berildi, Qırımğa qaytılacaq. Nasıl halq taşlap işini, mına şahsen men özüm işimi taşlap. Üç komnatalıq sektsiyamı taşlap, bir şey bardım, prosto tapşırdım mına böyle. Hayır. Ana şu halq keldi mında, yavaş-yavaş ana radio oldı, televizor. Mına men ister edim, bizim devlet Bir daa bir öyle bir qanun çıqsa ki, bizim devlet qaytıp kelse de, biz de başqa milletke olaraq, başqa millet kibik radiomız, televideniyemiz, mektepler, er şey qaytıp da biz de qırımtatar halqı ana toprağında böyle yaşağanını ister edim. Mına bu qaytıp kelgenini ister edim. Ne içün bizim halq, qırımtatar halqı er vaqıt Akimiyetten er vaqıt bir şey istep, sorap almaq kerek. Yoqsa bizim halq qabaatlı doğğanı bu Qırım toprağındamı? Yoqsa daa başqa şey barmı? Azlıqmızı? Yoqsa daa barmı? Ne içündir men oqumağa kirip olamadım anda, istegen yerime. Mında keldim, mına şimdi qaytıp keldi, Rusiye keldi mında, men işten dediler, ana diplomıñ yoq dediler. Mına şu men oqumağa kirip olamağanımı qaytıp keldi de bu yaşımda, belki men çalışır edim daa, er kün işke, şimdik meni çağırsalar baram, çağırmasalar men evde oturam. Lâkin men çalışmağa isteyim. Men isteyim yaşamağa başqa millet kibi. Er şey, er şey olğanını isteyim. Men olardan bir türlü eksikligim yoq, belkim ziyade bardır. Qaytarma sözü böyle de rastkele. Bir kün sürgünlik qaytmasın. Bu facia bir daa balama, çağama, torunlarıma, balalarıma, kimsege qaytmasın. Ana toprağında qaytsın tilimiz, dinimiz, urf-adetlerimiz, aqiqiy qırımtatar ana toprağında yaşasın.